lok yo, Timungpi. Lana so nangli ta. Hek nangli ta than ta pren ma. Konatsi neli kan nangtheklong mo nang. Reels girl. Dak kembali. Non malom asamine, akhirat ne chinine. Are o Samha. Lapu lok yo, Timungpi. Lana si keme ke. Oh, kelang kai, Timungpi. Aje me chot kali kai lake, ke kan thek bi. Kan ta thek. Timungpi ko ha. Iso nangli ta. Hek nangli ta than ta pren ma. Konatsi neli kan nangtheklong mo nang. Insta reel song e kan vang ke. Nangliphan ke neli ke like comment sang pidun lo ma. Oh, Instagram. Reels girl. Dah, korte. Malom so ke kan nangpaklang kata. Ingtang ri. Timungpi atum ke aning thi chelon le. Ako Timungpi ke ne ongpi. Nang ha non mana ingpu ponder ta thangthu. Tepo Gabar, I hate you. Kote Gabar! Dak kembali. Neming nang ora. Ambil kan kok zero. Kok tano kembali non malam han. Neming nang tano. Ari bit ya kai. Hala bihem chai nong ri anam dan da. Chai ari tengai nelo kai. Abang bihek ke. Hala bi ke kong ari ta. Kapat, korte kapat, ala sandi. Binu. So ke man me, korjun ba me kaba me kasi ba. Konatsi son ke chiteng nong thekpo. Chinghon pik roko. Nangtum tong ning kachidok ma. Kote Gabar, nang son thora muni ne pirthe adala thewle pila. Long kanang ni. Samha? Ada ko. Nangli au, nangli lo. No, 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 no. Nangning chidok roko bhai tumi. Nang ke, aphrang ke Teron pi aphan sing ning dok boko. Longledet ma non la. Timungpi aphan nangning chidok ro. Ne majok pele ning chitoi ta nening hang Kote Gabar. Laso Teron kangrong, ardi loi lo. Korte, kanoi, akireng nangtum duk lote. Kali lote, Samha. Toh, ap dako kali te. Korte, paklang. Basanti, kanri, lai bithan alo, apur adu kanri. Kanri ba. Samha. Tachi lano ap dako. Choklo nangli lo ne kanpo. Kali ya. No, no, no. Hala, jibel bok lo, kanpo. Non malom asamine, kathirat ne chinine, thare do anang kela. Kekan lang no. Oi, Samha. Apo mo?